Handurawan kang Tubig ni Jose Edison Tondares. Amo run lang dya ang nabilin sa mga sugidanun kang mga kamal-aman, bahin sa mga katawhan nga ginakuon nga nagahambal nga daw mga kapispisan sa kalasangan. Tagsa ka Disyembre, ang mga pumuluyo nagadumdum sa mga biniday nga ginsalya kang mga balud sa pulo. Ang mga manugpahayag kag mga manughalad nagagirinutuk sa daray-ahan para lantawun ang mga nakapatadyong nga mga aktor sa handong kang maduagun nga mga layag. Sa sibalum, ang mga parayan nga nagaliko-liko paagto sa mga bakulod kang kansadan, nagapamaypay sa hangin. Ginatawag ang dagat sa anang handurawan. Halin sa mga paray, ang lantyog nga tulabong nagalupad, ginawaswas ang sirak kang adlaw. Bulawan sa anang mga kuyus, tulad nga nagatipon kang bagyo sa anang dughan.